Jô doda pieprzu do ti zupë, bò jô lubiã jesc pieprzno. Witôjtaż. Czas na nowi dzélëk kaszëbsczégò dlô dozdrzeniałëch. Dzysô pòznómë słowò pieprz. Sëchi jak pieprz. Jô mëszlã, za baro wszëtkò pieprzã. W kùchni bez pieprzu i solë to jak bez zbòżégò w stodole. Jô so pieprzã i pieprzã, jô so wëpieprzëc ni mògã. Pietrze, nie pieprz wieprza pieprza, bò przepieprzisz wieprza pieprza. Gdze je wieprz, tam mùszi bëc i pieprz. Òna je pieprzã òbsëpónô, że sã tak gòrzi. Jô bãdã terô lôta jak z pieprzã. Òna szła, gdze pieprz rosce. Ta zupa je baro pieprznô. Bóg zapłac. Do ùzdrzeniô.